UFikile Mbalula ukhumbuze abantu ngecala eliqhubekayo eliphakathi kwe-ANC ne-MK ukuthi icala elifana naleli laliqala ukuba khona like laba khona phakathi kwe-ANC ne-COPE lapho i-COPE yabahlula khona kanjalo i-MK mayibahlula kuyobe kungaqali. Nuzwile umkhonto? Maqabani ndifuna ukunicacisela ukuthi silapha namhlanje to reclaim what is rightfully ours. Asina ngaki notatu Zuma. Noba angayibiza noma yini into afuna uyenza. As long as angayibizi ngomkhonto wesizwe ngoba ngumkhonto wethu lo. Kakade bahlala bekhona abantwana boqhekeko. Uqala nge-1960s nge-PAC. Kwaza nge-group of 8. Kwaza ke ngoku xa sesingenile in a democratic South Africa kwavela gqi into kuthiwa iCope. Ifile lo Cope ngoku. Nezinye ezimana ngovela. Ayonto entsha leyo. Kodwa sithi asizusonga izandla. Sivume kuthathwa into yethu kuhanjwa nayo. Yabazi abanye benu phakathi kwethu nabanye abathetha into ukuthi ngokuye court niyabapromote ababantu. Asibapromote. Sathatha isinqumo siyi-National Executive Committee ukuthi sizayi-challenge le party to deregister and then sizabathatha head on nge-trademark. Ayonto entsha leyo. Ne-COPE ngeli xesha ibifonyishwa. We went to court and we lost. Even now, if we lose to Zuma, it's not something new. Ayizusenzela into lonto ukuthi siluzile. All what is necessary is that we will work amongst our people to win overwhelming victory for the African National Congress. Ayizunqandwa nguZuma lonto. Nomkhonto wakhe wesinkwa noma owantoni na. Uba inkundla zamatyala azivumelani nathi ningoyiki maqabane. Ilonto sithi igwala kulonina ngoku. Nge-29 zikaMeyi ngumnqamla juqu. Ngoba le ANC bayifuna phansi. You know, comrades, kukho abantu apha abangayisebenzeli vote, but bayavotelwa because i-political parties zabo zifana ne-ANC, black, green and gold. Umuntu ongazange wambona campaigner anywhere just because kula ballot kunezakhale ezifana nombutho wethu. Bayangena eParliament banesithe ezintathu. Bayangena komasipala umuntu unesithe eyi-1. Namhlanje sizoxelelwa ngamagwala ukuthi masinga challenge what is rightfully ours. Noba baya argue up a court in terms of the law basebenzisa yonke into abayisebenzisayo kodwa inyani izawuhlala inyani. Bayayazi ukuthi umkhonto ngumkhonto wa-African National Congress. Into yokuthi utata omdala asifakele inkawu endlini irongo lonto. Ene akukho rongo ukuthi sim-challenge. Urongo umsholozi ngalento ayenzayo. Ndimxelele napha enkantolo xa ndidibana naye ndathi usenzela usifakela amanzi endlini. Wathi hayi ayinguye sithi. Uyabona ke maqabane lo politiki irongo yona. Ewe kukho abantu abamlandelayo abanye bebelapha embuthweni. Abanye banengxaki zabo.
abanye bakwi step aside, abanye bathanda izikhundla, abazifumananga bahambile baya kulanto. Uyabona apha eMzumbe kukho amakhansela izolo elinye kuthiwa bajoyine i-MK party, sibagxothile aba bantu abo because bebemosha apha kwa-ANC. Maqabani ixesha lokubana xa ubanjiweyo ngento zityholo zobusela sihambe siyotoyitoya sinxibe ii-t-shirt ze-ANC liphelile lo xesha elo. I-ANC ayithumanga abantu bayontshontsha, umntu makazimele ngenqayi yakhe. Thina sihlale apha embuthweni, i-ANC xa ibithuma uMbalula ithi menza uminister, ibingandithumi ukuthi ndiyofaka izandla zam etilini. So ningena phi nina xa nihamba niyocula phaa ecourt nisithi le nto iyenzayo irongo? Akho nto erongo, zimele uwedwa. The days of sugarcoating and romanticizing corruption are over. And if people have to leave the ANC because we are fighting corruption, we are on the renewal path, then it means we are on the right path. The days, comrades, when people leave the party because they fight for positions in the ANC are over. This ANC, we joined it as individuals and as volunteers. We didn't join it to acclaim to positions. Uyabona umntu xa kathi akafuni omnye umntu uyahamba uyovuna i-political party, indaba yakhe leyo. Umsholozi uye waphatha samenza upresident enezityholo zakhe. Ixesha leli ngoku lelikaRamaphosa. uRamaphosa naye lizawufika ixesha lakhe aphume kungene omnye naye sizamsupporta. But we don't follow individuals, we follow the African National Congress. Umsholozi besimlandela ngoba ebeyinkokheli yethu. Namhlanje usijikele. Uthetha izinto endingava nami ukuthi uthini. Umuntu omdala. Kodwa ke makahambe ayokulonto ayakuyo asishiyele lo mkhonto we-African National Congress. Liyaqhuba ityala pha today. Siluzile Bloemfontein, asizuyi-aphila comrades. Nalapha namhlanje we are here, imbini into esithetha ngazo. It's common law and the trademark. Lento trademark sithi lento into yethu le. Ukuthi siregister nini ukuthi be trademark ayifuni mntu lonto. Into yethu uyaziwa umkhonto lo wesizwe ngowe-ANC. Because amasela ayazenzela apha. Ulo fika thatha into abaleke nayo kwaziwa ukuthi into ye-ANC. We are arguing that in court. Simanyelwe pha ijaji. Kuya arguwa pha e-court back and forth. Siye sababetha kakubi ekuseni kanje. Sabavuthulula bayaphendula. Sizawuphinda sikhwele kubo futhi. Sibacacisele ukuthi barongo kanjani. But ke thina maqabani siyawuhlonipha umthetho. Uba umthetho uthi awuvumelani nathi, asinaxhala ngalonto. We would have made our mark. We want judges to listen to the law and not be intimidated. And that is what is important because we believe in the rule of law. Amajaji alalele lento sikhulumayo barule kuyo, like it has happened in Bloemfontein. But the vote doesn't lie in this court. Isebantwini, umntu emntwini. I-ANC zaziphendulela nge-29 zikaMeyi. Ngokuthi sihambe siyokhankasa sithethe nabantu bakuthi ukuthi bavotele into yokonyani.
bangahambe beqhathwa endleleni balahla imbo yabo ngophoyana. Atsho amaXhosa athi ihlathi losithela ngabantu. Nina amavolontiya siyanibulela ukuthi ngazonke insuku nangonke amaxesha nasoloke nikhona. Nina abantu abakhusela iANC ngempilo zenu on the ground. Siyeza ke maqabani kwindawo ngendawo apho nikhoyo sizodefenda iAfrican National Congress. Nge-29 zikaMeyi funeka kuphume noba ngubani na. Uphume nesithandwa sakho. Ungabashiye emva. Uhambe nomuntu wakho. Sihambe siyovotela iAfrican National Congress. Siyanibulela kakhulu maqabani for ukuphuma kwenu ngobuninzi benu nize apha namhlanje. Siyayilwa lempi. Sizayilwa kude kuyo ekugqibeleni. Asizuyilahla. Asizuyilahla. Siphoxakele ngezi ziphumo ezivelayo kodwa into yakhona. Siyahamba siyaqhuba. Iziphumo zayizolo kodwa ningatyhafi. Ngoba abasoze balunge. Uyabona abantu abathi bafuna i2/3 majority. Uyizayifumana phi i2/3 majority? Apho uhlala khona enkandla icontrola inkatha. Bawugqibile uthi ufuna i2/3 majority. Wena apho uhlala khona abantu bakho abakujongileyo kulankandla abakuvoteli. Bavotela inkatha. So wena uthi uzafumana siyaqhathwa apha. Siyadunga nje. Kuthathwa okuncane apha because we must be reduced to 50%. Below 50%. Ayizukwenzeka lonto. And I can assure them because nina ma-volunteer nabantu base South Africa day in and day out nithi nimile ne-African National Congress. Andigqibelisayo asinangxaki noZuma. Samdefenda ngamaxesha amaninzi ebomini bakhe. Uyayazi lonto. Uyayazi lonto asimlwanga simenzanga nto. Uyayazi yena into ayiqhubayo. Uzayiphendula ngenye imini. Nathi sizamkhumbuza. But asizumvumela ahambe ethethe izinto esisaziyo ukuthi noko apha kugalele ityiwa iyonyani lento. Sizamkhumbuza. Asilwanga naye masambeni siyosebenza maqabane. Nabo bahambayo bathi bayojoyina le mfishi ikhoyo. Ningabalwi nithi hamba uzobuya mntanami. Nawe ixesha lizawubuya. So ningalwi nabo ngoba abanye babo bayakholelwa kulanto but bazayibona inyani apho ikhoyo. Because into uyakwazi uhamba nayo uyikholele noba ayinanyani but in practice uzayibona ukuthi azange kwaba nanyani apha. Namhlanje bathethe into ezininzi abangazange bakwazi ukuzenza ngoku besibanika ithuba lokhokhela. Bakange bakwazi basishiye edakeni. Uyabona simanxeba nje kungenxa yabo. Kuthiwa singamasela. Basishiye nento ezininzi. Sisheke nezondo commission. Ezithethe izinto ezininzi. Umbulelo wabo basivulela i-political party. That is the thanks they give us. Basibulela ngeumkhonto wesi. If bane integrity bayakwazi uzimela, why bangazibizi ngamagama wabo? Befuna uthatha into that belongs to the ANC. Anditsho xa uyazi ukuthi abantu bayakuthanda bayakufuna. Uyahamba uyozimela ngenqayi uthi nansi political party nguMbalula. Why uzawuze court uzolwela into iyaziyo ngokwakho? For so many years you have been in the struggle. You know that umkhonto wesizwe belong to the ANC. Uze apha enkantolo uzolwela into oyaziyo ayo yakho. Maqabane
There could have been flaws and difficulties we have gone through, but we'll never abandon the cause and abandon the properties and the assets of the African National Congress. Asizuyenza lonto le. The Congress of the People nekuthiwa iCope ibifonyishwa nguTerra. Saye court say challenge. We lost. Sabe singaqala uluza ngoZuma. And then we will still march on and remind him that this thing does not belong to you. And that's what you must understand, comrades. Siyanibulela kakhulu ngokuthi nibe loyal to your movement, the African National Congress. Apa KwaZulu Natal kuzawuphatha iANC. Akonkatha izawuphatha apha. Kuzawuphatha ntoni? The African National Congress. Andifuna uba clumsy njengoDuma ndiwumoshe umcimbi omhle kangaka. Andifuna uba clumsy. Ndiyanibulela maqabane kwindawo ngendawo.